Kardom don atum, puthot welcome back lo Lindok Recho channel along. Pini alam arjan along abangke ilitum sonni alam le chethan lonang mate lang lonang. Kechengsi ke APHLC asong atum aphan kebai mate karni BJP along kapajoin dunji aphan voice recording viral dutlo social media along. Lapen sonni abangke kedamtang MLA election nanglele aphrang Kong Rongpi APHLC lapen Congress atum aphan ke herek lorji pusi pu. Lapen kedamtang alangli ke ningkan arjonsi BJP mass joining apram ke kedenglo. Bonsitame MLA election ahut tame ko-an a thousand thousand e APHLC ta dolang lapen Congress ta dolang. Lasi puthot alangli patumi hetjong tame alangli BJP mass joining program dengpon thulo, ladak ta APHLC lapen Congress pin an asong atum kachepa-ok dun do ilitum aphan kethan pachini ateng pulote. Lasi ilitum lang lonang. Kechengsi voice recording BJP along kapajoin dunji aphan karni bor-i labangso alam le ilitum lang lonang mate ar. Yes, President, lason hangthuda nangpo ke no, itum ichat a-team bonai nangpo. Ino bo? Kethirtang, kethirtang atum ta. Ko chi, chechak yo ji dari ke halatum ta. Kali, itum aphan nangpu-etlo. Nangtum mama ma dak. Nangtum methan chidil non. O-an ma nangtum kachingthek. Lason ajat le klem rong nang itum. Le ke cheplang pulo bri ko. Ya. Cherung nundelo pulo. Report. Ipolo mane la MAC an ke dodun lang pulo. MAC tahai helo tiko, to bai nangtum matha alam mo latum si ne tahai pu ruling atum si. Oh. MDC pu alam lo mo MP le nang, pine ta latum si hai le pu. Hai no rem no ta dodun nangkok pu ke. Paduk tangdetlo, hai no rem no ta padukdun tangdetlo ke. Oh. Alam abang la la. Join dun ta bang hala dak PS under atum pen le join dun ta, pini, president secretary atum ningke van thekthe akam lo la. Oh, kali halatum la thek pun itum van thek nangpo. Kali ma. Itum chuan na. Kali hala PS a president secretary aphansi latum aphan chingki ra mo, latum aphansi pini dolo ke pulipo. Last ke. Oh, kali. Ne unan abang netum nangthan unpo, abidi abang ke. Mane hadak klem dom he. Nangtum chingki no, non chingki chethan no ja non netum ke son son si klem tung no sa. Apotsi, tangka maha ajat henten sitame nangrap nai. Lapen netum development tang lele pin la. Apotsi netum ta hadak arpu ta son son PS song ta netum aphan nangpon nai. Pojat he. Durang itum. Nangtum masi dak a PS a president lason hangthuda nangpo ke no, itum ichat a-team bonai nangpo. Ino bo? Kethirtang, kethirtang atum ta. Ko chi, chechak yo ji dari ke halatum ta. Kali, itum aphan nangpu-etlo. Nangtum mama ma dak kedo kangtung. Aphan nangthan nang pisi non abang. Nangpulo, boss ke. The nangtum klem tung ma, itum klem ma solam le. Nangtum choma dun tha, mo aphi tang dun bok ko nangtum bo. Klem dun tha. Oh. Kalang ma. Oh. Chok, chok. Bangso mass joining along bang 400 sose ASDF, APHLC, Congress pen che-osi BJP chepa-okdun. Bangso along Kong Rongpi pen kaningje pon ateng pulote APHLC, Congress, ASDF atum election remdet pusita jakong kave pu matha pen langret nangne. Ihutur aphan ke kaiketa kacheremek akenangsot. Ravan pen Hanuman atomo asonsi, Ravan abang Hanuman aphan Hanuman ke thero le ajat ta nangpi thekthe pu kamatha pen, Ravan abang Hanuman aphan langding amat, Hanuman abang Lanka me kaichoksi Lanka me pachodet. Lasi ASDF, APHLC, Congress atum remdet sita elong longni a PS along inut banghini dokoklang apotsi opposition aphan pavirdet nangji pusi Kong Rongpi dode sangse ajo phirlo monit herek pen Langkung Habe Diphu Town Hall along BJP atum mass joining pado nangkoklo pusi Kong Rongpi pen pachinipo. APHLC remdet sita APHLC atum lapen Congress atum avedetlo pu kali, asapso asap dolang. A PS tin ta asap asap dolang. Halabangso result atengsi je pini ladak Habe Langkung along puthot mass joining dengthulo. Athe sar palamthe do. Sotru aphan ke komjuri matha nangne. Opposition aphan ke komjuri matha ota heno. Underestimate kori o heno. Lapu lahai jo. Lam apotsi opposition atum lo keklem kachitheng nai. Hala isi atomo do. Ravan ta Lanka chephalangno dak ta. Hala Hanuman aphan. Hanuman aphan lake thero le thak nangpi thekthe le pu amen pen amat. Langding, thero aphan langding amat. Angton Lanka me pechodet. Hanuman pen ajo. Hilo puson athak, sotru aphan ke underestimate kori o ke heno. Ke sotru aphan ke pavedet thangyang nangji. Laso aphansi APHLC remdetlo, Congress remdetlo puthot aphi sitame hala asap sap sup a PS team ta dolang apotsi halahai atum aphan kedolang te pa pini puthot mass joining dak Hamphey Konglong mass joining piponlo. Bang 400 sose dak mass joining pini. ACSDF atum ta do, ACSDF atum pen bang 100 bak doji. Lapen ke-ongdung ke Congress pen APHLC pensi itum pajoin lo pini. Binang halatum chethanlo, ASDF ke lake BJP, BJP pulote lake ASDF ke pulote BJP lo. ACSDF atum ke BJP pu kalilo. Lasi ACSDF atum ke regional political party tangdetlo ke. Kachepate ahut alanglitum pen ta, alanglitum kachepatedunlo ke. Ake hai Rajen Timung ta chepatedunlo. Lasi BJP kali ACSDF atum ke. Lapusi pini ACSDF a party atum vangsi pini BJP along neli pa-ok dun tangdetlo ke. Pini rat atum chinilo, lahelo. Tangte non MAC election ke lagi ke tebok ya to. MAC election hota nangtum si hai sa. Sama sama matang ke kosong. Ilitum mane BJP atum aphansi pu ma nangli. Okay. Mane non langdamnon. MLA bangpho ta non haidetlo. Ake hai Doctor Tuliram Ronghang. Ake chari pen. Ake japon. Alang kemesen a-campaign pen ajok. Longpho ta haidetlo. Akaprek a-party atum ke elong nanghaidundetlo. Tangte la longpho ta LA ta BJP si dokhol laplo. Lasi non la council election abangke alangtum APHLC mate la Congress atum po. Non ko-an ma kelong hedi, lapen ta ako nangjumlang. Ako nangjumlang, pini pensi itum mass joining chengphitlo mati diyo. Lasi avepin anji, lasi alangtum elong bak nani nangkahaidunji pu alangtum kamatha ke lake bhullo. Aning keparong te ai janang ne lake. APHLC lapen Congress ke. Nohok ta haihelo latum ke. Chalo. Pamonit ta atum ave tangdetlo ke non. Pini joining ke lake Sunana ahavar ke sodak chok ma malang te kaprek kaprek. Pini joining ke lake dak Diphu ta do. Lapen ke Paklangso do. Thong Nokbe do. Thong Nokbe High School. Lapen ke Rongsangti Balipathar pulo do. Longphli le longpho le PS nang vanglo pini. Assam Legislative Assembly along mate cabinet along CEM Doctor Tuliram Ronghang hemprek alam kaningje do nokta kaningje. Oh, lake Sankur Karbi Anglong arat chini hurlo ke. Je ake hai Doctor Tuliram Ronghang lake ha kecheng pen ta pulo. Ne kedo un ahut, ne kejapon un ahut, ne hemprek aphan ne vanvekji, lapen chesongvekji, lapen pelongvekji pu chechakdetlo mati. Pini alangli MLA mandunde aphrang mat alangli bangso alam ke protisuti ke langpi, lamchak kepi. Lasi pini rat det Sankur chinilo, alangli MLA kehaidun pen, alangli pini assembly along ningjedunlo, hemprek alam si first ningjedunlo. Lasi lake itum kroi nangji, Karbi Anglong arat atum ta kroi nangji, jongsi ahokpet hemprek kar-i binong lo pulo tangte, ake hai Doctor Tuliram Ronghang akejapon labangso ahemprek alongsi kadokave ta cherapdun et nangji. APHLC, Congress pu lake hemprek a-issue enlo, bonthoi phis ta hemprek ke ta lok hangpo, party ko lok hangpo. Non ruling atum abang non hemprek aphan abang nangjurpik lo, itum chinghon kai Doctor Tuliram Ronghang pen ajok. Pen longpo ke hemprek pa process longpo ke. Anparante kepasiksak dun ponchalo kaprek atum ke. Lasi neli Karbi Anglong arat aphan choningrilo je ake hai Doctor Tuliram Ronghang keja along le chotondun phrong nangpo, itum aphan kemesen arecho arnam nangvaipi ado. Itum la ahokpet arecho arnam abang nangvaipi ado. Alangliphan ke Monit atum ingvailo, lapu chot ta kali, Arnam ta ingvai tanglo alangliphan. Lasi ke-ongdung atum peremji pu ta perem un-e. Pilo pulote, Arnam pen ahirjume kelong abang. Lasi itum chechini nangji Karbi Anglong, ke Karbi akhei aphan kerai. Pini arecho Arnam nangtoi alo. Itum chechini peme nangji labangso ahormu abang. MLA election jut haidet pen kechengsi to ma pini ma sini. Pini mane second time lo. Panisi Langmili along hadak ta joining lo. Lapen pini dak second time lo MLA heri det pen, election det pen. Pini la Behangpong, la Belangpong along second time lo. Pen so athak si dobompo. BJP office ta do. Bang. Kot dak Langpong hap masi ding pirong. Mane alam ke lalo. Party office do tema. Puthot aphi ta party office along nong hejong la pandal haihui abang. Asi kedang abang. Non abang avedet. Amat dak abang asi kedang abang mesen. Kedo kethak adim ta mesen. Asi pini dak abang detlo. Dak le pini hari lapu kali dak ya rokom. Sitame dak pini si facility dak do. Pusi ladak si tongsekot kena program pinak mati di. Masi dak si thik lo.